wek akwany kare man me mot acholi ducu ma wutye ka mapapat lutino lwo ange ni wucamo karama okato maber en watye ka kiyo nino dwe acel acel ma waneno ni mito mene wao iye ki gum ki enoni dwe me acaka me acel ma mito mene wao iye wanen ngo ma tye ka bino. Co lutino acholi an abino angeyo ni odong dong nino aparabic odong nino aparabic wala nino aparabicel ma wangeyo ni wadonyo election me Uganda. Kakana kaka Acholi kaka Luo lutela lukin gang lumi kwiri bot lutela ene ni gani cito botwu wanen ni kwiri ma wamiyo Wami ki dano ma elo wi Acholi malo. Wami ki dano ma digi maca kadi miyo bote kwiri ento inge ni alokaloka bibedo i Acholi. Ento ka wawaco ni wami dano En ocam cut, Acholi wabikok, wabikok kakawa mwaka ki mwaka ka bolo kwiri obino, luringo botwa, lunyalo wan, lumiyo botwa cente, en ngat acel acel watingo i korwa. En ladit lobo ma wuwaco ni wuting i korwu, ojone Acholi. Kakana, ngo ma tye ka nyobo wiwa? Wapeny gini mono wiwa acel acel ni, Eno-ni gamente mutimo wan marac i kwo pa Acholi ma Acholi onongo peko? Enoni gamente ni wala gamente mukene mapatte. Ka apenyo wun, lagamme doko pege. Why? Because lagamme doko pege. Museveni oneno ni wan Acholi gin mo pege botwa. Wan lucan. Can ma en wan watye iye-ni en aye Museveni mukelo. Peko ma Acholi tye ka nongone-ni en aye Museveni mukelo. Ojowa. Gibwolo wan ni gibiculo wan. ni gimiyo botwa compensation gin motime. Ludongowa me i parliament, minister pe iwinyo dwangi ka loko lok enoni. Wanen gini ni gi enoni tye ka tero wan kwene. Ma kombeddi ca ma wan nongo wamito ni en lukin gangi gidwok wan i palament, wabino ki cente moromo, wabolo cente Owek lukin gang onge ni MP enoni ber, minista enoni ber, en waweki minista gu okati, MP okati. Wubiwinyo i lobo Acholi to ka gin gidwoko botwu. Gibidwoko botwu ka ca me bolo kwiri obino. An awaco ki man ojowa, ngo ma tye ka bango wi Acholi? Ngo ma tye ka bango wi lotino Acholi? Ga mangeny ma mito pwod watim i lobowa i lobo Acholi. Waketo ga-gu i pending. Gin mo peke ma Museveni olok iye wa acel mo. Apwoyo dano mukene ma giloko matek pi kakawa. Pe biye anywane. Mon matego ma giloko pi kaka ma megwa. Anywa pa Museveni oromo botwa, lutino Acholi. Gibinywaro wan wa awene. Mukene ma gitye minista gibino ni wubol kwiri bot Museveni. MP wubol kwiri bot ladit lobo. Ka wapenyo in kwong, ngo ma ladit lobo otimo i lobo Acholi? Wapeny gin i wiwa kwong, ngo ma ladit lobo otimo i lobowa i lobo Acholi? Inongo ni lagamme doko peke. Ngati, ngati mo pe ma gamo. Watye ki ngom apar ma ladit lobo bino waco botwu ni ngom apar enoni pe ngom Acholi. Waketo enoni pe watamo. Dano gitye ka to i apar. Icito i Kitgum, icito i Gulu, inongo cal pa Museveni mutyeko ka mo keken. MP ego-ni weng inongo cal pa Museveni. Enoni ni mi bito kwiri, mi bito cente. Mi bito cente ma megi pe mi bito kwiri. Ka wan onongo watamo tam ma megwa, an tam ma mega cito bolo bol kwiri, pe me cito bot MP mo keken. Cene enoni ma gibolo botwu-ni, enoni taxpayer ma megwu. Wucam, wubin i rally, ento ka obino ka bolo kwiri, nen ni ibolo i party ma mene ma mene jo ma gitiyo ki Museveni pe ibol iye party. Owek ginen ni wan Acholi pe waming, wan Acholi pe wato pi cene keken, wato pi kakawa, wato pi dano ma megwa. Danowa pire tek, ngomwa pire tek, gin ma gilwongo ni Acholi pire tek. Lutela ego-ni weng ma inongo ni giruko yel i kin komgi ego-ni owilo gin, Museveni owilo gin oko weng. Ngati mo tye ma loko i kaka Acholi matek. Dano ma giloko matego gimiyo botgi cente pe biloko pi Acholi matwala. Biwaco ni Acholi wubol kwiri bot Museven. Ojone. Eno ni wic wala wiwa to weng ki i kakawa kaka Acholi. Pe wabi, pe watamo gin mo, gin motime. Ki langat acel acel otam gin motime i kom Acholi joni. Luwer ducu inongo ni wer ma giwero Museveni. I kare ma wanongo peko i kem, pingo pe wuwero? Pingo pe wuwero ladit lobo en me Uganda? Gam mareco mutime i kom Acholi munongo tin Acholi ginge ni gamente enoni pe gamente pa Acholi. Kadi omego ma megwa minista egu ma giketo-ni pe gitye ka benefit Acholi. Pe gitye ka lok pi kakagi. Gitye ka lok pi dano pa Museveni. Balal obino i gangwa ma ka gitongo yadi wa i caa-ni pwod gitongo yadi i lobo Acholi. Nga ma oa ka loko lokke? Dano wa ling. Tekke ka dong itye i NRA pe ibiloko matwala ni politics ma megi pe ibiloko pi dano ni. Ka dong in pe iloko pi dano ni pingo dano ni giyero in mi lok pi gin ma tye ka time i Acholi? Hmm? Mi lok pi gin ma tye ka time i Acholi. Hmm? Giyero in ni ilok pi dano-ni. Hmm? Wa i caa-ni pe itye ka lok. Minista Mao Acholi kare ca maro in twatwal. But kit ma Acholi gikwanyo gen ki i komi, ingeyo pingo? Onongo Acholi ocung ki in i ka mo keken lutino lwo gingeyo ni enono tegawa. But ka tin ineno otekawa dong pe loko. Otekawa dong tye ka cwako Museveni ma en aye obedo ka neko wan, ma en aye otero wan wa i kem. Dano ma gigeno. Acholi cani gigeno nga? Ngat ope ma Acholi gigeno cani i lobo Acholi. Because dano ne weng acam cut. Gimiyo boti cene pe iloko pi Acholi. Akadi mo ai ki i kenica. Ma onongo mito en ocung ni, An aneno kakawa tye ka nongo peko. Ngo ma mito aloki pi kaka ma mega? Pe loko matwala. Odiko bote cente, pe tamo pi kakane. Tamo pi famili ma mege. Teke ko ocwalo famili mege woko, pe tamo pi dano mukene-ni. En dano ma in i caa-ni icito botgi-ni en aye gin ma giyero in me wot i palament. Locan ma wun wulwongogi ni locan-ni gin aye gitye ka yero wun me wot i palament. Ludito wi Acholi gitye kwene? Weng giwilo gin. Ludito mwony pa Acholi pe biloko pi kakane matwala, bilworo rwomme ni ka ayabo dwana mana to gikwanyo an oko ki rwom enoni. Ka in itamo atama rwom enoni ginywali kwede. Ka dong pe iloko, nongo dong pe iloko pi Acholi. Lok pe wabide. Gin ma icani watye ka nenone, Fada tye ka lok matek pi Acholi. Angeyo ni challenge tye ma dano mukene gitye ka challenge en. But ka pe en owaco the truth, nobody can tell the truth in the church. En pe tye politician, but ka en pe owaco bot Acholi, Acholi pe biniang. Pe wabigengo in loki pi kakani. I kare ma Lubanga oyero Moses gi mi sacrifice mi dwoko Icrael ki i lobo Ejipto mi dok cen, orwatte ki gar mareco weko dano lwenyo. En en onongo Lubanga cok kwede, ma Lubanga mene ma waco gin ma en timo. Fada Eric, wapwoyi pi lok ma megi. Enoni tye ka pwonyo Acholi. I cani wan wangeyo in me namba aryo bot Loum, General Loum, ma en oto pi kakane. Ka pe icung matek, Acholi wabidoko wabidoko lobo Acholi, dano mukene ma bitito botwa ni enoni pa enoni kare ca munu Acholi onongo ma gibedo kany. Nongo komwa doko peke. Nongo wadoko opii ma dong wan wabedo pe mene wape ki gang mo. Gang ma megwa doko me lweny, gang ma megwa gin mo keken. Acholi yang cwinygi kwar. But angeyo ngo ma Museveni okelo i lobo Acholi mi bango wi lotino ma megwa ma kwiri. Adam pa lotino wa ma icani Museveni tye ka tic kede. Ki iwinyo i media, ki iwinyo giwaco i media, wun jo wa wuboting kwiri bot Museveni. Ada ada ne ni Acholi watye ka wot kwene. Watye ka cito kwene? Yang waloko ni Baganda. Baganda gituti akadi ni gi benefit ki government but pe ginongo tela. Pe gibino president but wan Acholi lotino Acholi kare pa Tito gi lotino ma mego obino president in Uganda. Ka dong gitimo wan marac-ci, lutinowa gibedo i gamente ma mene gin gi ruling Uganda. Wanen gini ni lutino ma megwa ca podi tye. Wuwac bot bol kwiri, Pe itam pi ngato ma wilo dano pi lim. Ngato ma wilo dano pi lim enoni pe dano. Giwilo wun ka en wubolo iro kwir okato, pe biwuneno at least wa i mwaka abic ka to wubineno en dwogo i lobo Acholi. Kad gitim wun marac, pe gibiloko. Kad ginek wun, lutinowa ma onongo tye i mwony. Pol lutinowa i caa-ni gitye i mwony, lutino Acholi gitye i mwony. Ento kero pe botgi, odiyo wigi piny. Dano ma megwa ma giketo gin madongo gitye ka diyo wi lotino ma megwa piny. Pe ingeyo gin ma tye i cwiny lotino ma megwa. Lotino ma megwa ma gidonyo i mwony gidonyo ki cwercwiny. Gidonyo ka rem ma onongo gitimo i lobo Acholi. Ento awaco, awaco botwu ni, wubed ki tekcwiny. Ga weng bilokke. Gin mo pe ma bibedo i wi lobo kany labed naka. Lubanga tye, pe wabitum. Lubanga pe oketo wan by mistake i lobo Uganda. Oketo wan by reality. Anywali me Uganda, wang mwa bedo i telo ato me Uganda. Ento gin ma mito ni aniang wun, pe wamito ni wawiny ngati mo keken, oye Museveni oye, in latin Acholi ma iming, wan weng waming. Ada iketo ni Museveni oye, an acwako Museveni, acwako an erna, acwako enoni. In dano ma ginywalo in, wala in dano ma gikwero in, kwer pa Acholi. Mon mogo tek loco co. Co mukene odoko watermelon ma en pe tye ka neno in pe ka pe iloko. To ni ngat acel acel to ka nino ne oromo wang mi to. Kadi iloko wala pe iloko ka nino ne oromo wang mi to. Ka Lubanga owaco ni gineko in wala Museveni ma neko in wala ngeti mo, everybody know. Waling alinga pingo bot danowa? Watye ka neno danowa tye i can, waling. Ibino i lobo Acholi, digi maca ka Acholi odoko pege, nga ma bicung i ngeyi? Ibi represent nga i parliament? Ka itamma, lubol kwiri, wubol kwiri ki independent, wubol kwiri ki opposition. Owek ka gin ma tye because ka dano gitye ka bolo kwiri ki Yoweri Kaguta Museveni ki en MP ego-ni, wanongo ni digi maca gamente bidoko ma bolo kwiri bidoko peke i lobo Acholi. Ma gibiwaco ni Uganda weng pe bolo kwiri, ngat acel keken. Ka ngat acel dong ma cung Museveni dong ma bedo, wun dong wunge ni watye i time me communist ma ngato keken pe lok. Iwinyo ga awinya, ipe ki right me lok. Eno ni gin ma bitime i Acholi. Eno ni gin ma bitime i Uganda. Teke ka wu voting, wuweko MP ego ni gikato. Wuweko independent okati. MP ego ni pe gitye ka telo tela me loko pi Acholi. Gitye ka lok pi komgi kengi. Gitye ka neno ga ma gin gicamo cut kombeddi. Pe gitye ka neno anyim pa Acholi. Pe gitye ka neno anyim pa kaka Luo. Kenya ma oweko obedo constitution obedo matek twatwal because opposition, because Raila. Even Raila kac pe omako kom ento they know is a president for the people. Pe tye ka neno gin ma tye ka rac marac. Parliament jo pa Raila romo lok. Eno-ni gilwongo ni eno-ni kaka lwor, ma en bicung pe lworo gin mo. Ento we say, rest in peace baba. Gin mitimo, we learn from there. Wabicung ni kakawa pe ngat obituko kwede. Kaka Luo, kaka Acholi pe ngat obituko kwedgi. Wabicung matek ni waneno ni ngat acel acel onongo gin ma en mito i wi lobo kany. Angeyo ni alok ki cwercwiny twatwal lutino Acholi ka pe wacung karacel, ka pe waribbe, ka wabino i social media waloko Museveni oye, pe ingeyo gine agiki ma megwa tye kwene. Tam pi, tam pi kaka ma tye ka nongo peko. Tam pi kakani ma gitye ka nongo can. To everyday acwa e, e, to everyday wato i Acholi i yo ma papato because of lotela. Mwayero gin pe gitye ka representing gin ma Acholi gimito. En enoni kono gin ma an awaco botwu. Lutinowa, wabiloko madwong i anyim, pe wabiling. Ka ibiling pi kakani, ento tye dano ma giwinyo, dano ma pe giwinyone mene tye. Apwoyo wun, Rwot Lubanga ogwok wun.